pituari tung nama suaki dakani hari-hari maksai maburu hasian ni raja sohu turut dolok nama gawak si tawi makilong siri saya masak marajai dohot pagdi hutana tung atung torop nian naung mangubati alai lausora malumdo nung lamag ni atong si tawi makilong siri nung alam galay bana dungi tidok pagdi hutan ni raja ima behana masai ni ibu taon alay anak inaburu sa ilam gali do huide ibana olo da bogu ni datulang alai dangadong dope nipiku na madok naso bolas malum sa ni si tapi na kilong serion hujo na majolo datu pamugnas asian huta pagagutan dang say hatikian adik tunggubat nai pinaima ni bogu hasiat non indah gajai dongi bokat masuruan ni raja sohu toko dolok tu huta dolok pagagatan lau mangalap datu pamugnas saat mana si datu tu huta ni datui cara disukun datu pamugnas si masuruan ni rajai dia maale amang umbai nako hamu tu huta namion olo da datu nami na mangalap homa hami hatong na maksait bogu ni rajai raja sohu toko dolok na di huta lobo nama rumah nunga nian diubati na mangubati alai dangga malum jadi dok gajai mah atik na ubat na binain mudo na pinaima ni sitapi mahilong siri ima ubai na disuruh gajai hami mangalapo alida tunami nina suruhan ni raja suruh toko doloki pamolos songoni do hape panauli mai maksukot mahita bokat di tiuk ni ari tinadatui mangalusi maksukot nai dungsun na sida mangan pokat mana sida lau tu lobun na baduma dibuat datun pamurnas masih aja panukunan mantong hari bana leleng dona sida na magdalani dungi sahat mana sida tutu tu hutai dungi dicoga jasa sohu toko dolok ma datui asa masuk tu bagas jadi disukun datu pamurnas ma dia ma ale raja nami ubai na disuruh ho mangalap au tu hutan nami olo tu datu nami datu pamuknas nasai maksai do bau nami si tabi magilong sere donga pola songoni leleng panunga niat tokop nama hubati hape langsung malum atik na horo datu nami pinai mani bohukon atik na ubat mudona mangasi ima dalana umben na suku mangalapo tu hutamuna nina raja sohu toko dolok nauli mai tutu raja nami sai maluma alai alan hunga potang hari maksukot mata pulung ubat na ditiuk di hari nina ratu pamurnas masukot nai tung tokang hari tung sun masude halak mangan didokon datu ima mamulung ramuan ni ubati on ma pulungan nai pitu pohul tano siat pitu dolok pitu ute pangis sian pita hapona pitu ute pangis sian pitu hapona pitu tahu air sian pitu pasur pitu masam bunga-bunga pitu masam bulung ni ute pitu tubur ni tolong siap pitu tubur ni tolong siap pitu hura-hura dungi sikop masude disi dipatupa raja dipatupa dato pangmunasi marubati timbain ma tano na pitu pohuli ima nasian pitu dolok tupat ni tak si tapi magilong sere dungi dipis-pis hon maramuan na asingi humaliang podo mana dipis-pis hon ma dohot tu si majujung na jala humaliang si majujung na dipiakon maute panggil dipitui dong potang hari dipangido datui ma sada ulos si bolang sada podang sada sakara do sada ute panggil dihadang ma ulos sia bolangi dungi dipiakon ma ute panggil ni dungi dipiakon ma ute panggil itu gijang ni sakalani dungi ditiup ma podangi jalidok ma lota hokku ma ute panggil kon ale raja nami do tanggung ni podangon ma anon pa ute panggil mandibong ma anon ute panggil kon dopak habirang mana dopak siamun bai ma anon pa bawaan tayong tu pamalum ni sahai ni bogu ni rajai dongi di dogma muse tu akan na hudul disi itopi hamu be majolo akasalumunai anot pe pagal hamu tu tataringi dungi dong holota ute pangekon nunga holom di bagasi holan api na ditataringi nama na patiuhon
makuling silonging matutu. Dungi tagbege maswara ni datui maka tao nangit tabas na. Topu mamuse tagbege paglata ni podang na mga ulta ute pangiri. Pagalak sulo puna tutataringi asa taida marang do pak dia do mangakat ute pangiri ni dadatui. Dungi masih pagalak sulu nabe mana sida tiur matutu. Dopak dia do mangakat ute pangiri datu nami ni naraja sohutu kodolok manukun. Dan huida dope raja nami di datui mangalusi. Dungi sude mana sida tutu mangalului setiap sulu nabe ma. Dau matudu dikan habirang di datui. Sedihirim raja sohutu kodolok do anggiak do pak siamun nian madab ute pangir napi ni datui do podang na HP tu habirang do madabu. Maksa ma rohani rajai disukum madatui di dogma. Behado amang datu nami. Ahado lapatani unte pangir na sapat tu habirangi. Dang pola dia da raja nami. Ubat do nama ngubati. Tabas do nama nabasi. Dinadatu pamugnas mangalusi. Ola matutu amang datu nami. Sitong do na didokmi. Ubat do tutu nama ngubati. Tabas do nama nabasi. Alai soda tungadong ni dok ni pagdabu ni ute pangir na do pahapirangi ni na raja sohutu dolok. Olo da raja nami songon pagmanuhon aji nakka pirinai boru sinobamai. Didatu masih habunian na si dauta mai di arimat datang ni na datui mangalusi. Nunga bagas bongin dungi modombe mana sida modombe ma sudena nasida. Adong mapitu bogin datu pagmunas di lobu na maruma na mangubati si tapi maghilong sere. Umaha ma dihilala bogu ni rajai. Nunga bolas atong iba na jongjong. Nunga olo mangan. Dungi diubati mapitu bogin nari. Tabahin bogu ni rajai magdaldalan. Nunga mulai boi tu tapian. Masay lasma rohani raja sohuto godolok. Lasma nang rohani pagdihutana. Songonima nang rohani pangisi ni hutai. Sonang matutu rohani datui di bayan nasida. Tung lomo-lomo di datudo. Mangido juhut panganonna. Manang deke paglaslas. Lau mamulung akaramuan. Tudolok manang turuga. Dilehon raja sohutu kodolok mas tu datui. Di bayan las ni rohana. Dungi mulak madatu pagmunas tu hutana. Gap dohok donganna si aji panukunan. Di tongat dalan. Di topi aik pagbaran. Hudul mana sida maradian ditongu ni hau gala-gala. Di talik datui mah bona ni gala-galai. Jadi guang matutu gotana. Mak dehi tutoku. Saya di dok mah nangit-nangit songon nama dabasi. 2 hari pitu bongin nari. 2 hari pitu bongin nari. Dungi di bering mah dopak si aji panukunan. Di dok mah 2 hari pitu bongin nari alia aji panukunan. Roma hitam muse tu hutani raja sohutu kodolok. Buasa ro hitam muse opung datu nami. Ninasi haji panukunan manukun datui. Maksai ma muse bogu ni rajai si tawi makhilong sere nina datui. Alai nunga malu opung ninasi haji panukunan. Dang dipoto si haji panukunan naung sai tu masni dang dipoto si haji panukunan naung sai tu masih rohani datui. Molo didadak masih dihajutna sesongon na dapotan sogna mahi dilala songon na hona pitonggap rohana dibayan masih songon na mabuk. Dungi didok datu pambuknas masuk muse. Ombu sonoku do muse sian hutata asa mulak bogu di rajai maksai asa dijauhi tatong. Tau bati muse dungi diawani raja sohuto dolok mas tuau. Nama rumah do luat nadema. Godang do hokbona, godang masna, godang imena. Anggo di utata holan na hogangan do halak ahama mas disi. Dang asi roham opung dirajai do dipagdutanai. Dang asi roham dibogu dirajai molo maksai muse dina raji panukunan. Dungi muruk madatui di dokma. Seposo nai ho nunga songonigo orang hatam. Au maniat ikoton. Na hudok mah tangihon. Dungi hohoma si haji panukunan. Songona takjol mama musi ratu pamunas.
nunga magudak kudi dok ibana di bege si aji panukunan nasa boy boto on nahian. Biasa upandoki di bege anak lapa-lapa ho dinna kohana. Dungi tubuh masakap na koa di bagasan kohana jadi didok ma ali aji panukutan. Lau ma jolo hita non ma buat hotang tu tok na hapal na dihabis sakanan. Uli-uli doni na halak di si hotang. Kacang jala ripu-ripu. Olo daw pung nadinggan mai ina si aji panukunan mangalusi. Dungi lau man sida tutu topak habisakan tu tok na hapal tu harangan kolap. Dapat nasida ma di si hotang na kacang-kacang jala kacang-kacang. Saya dikitahi nasida mai. Dungi na so pamoto ni si aji panukunan topuma dilotak datu pagmunasi si aji panukunan sepudi. Peyak ma doli-doli i nunga tunggali ibana so ada be magelok. Dungi di hoti datu i mai patna di hot ma tangan na si tupudi lo si pasepu ma peyak di pasi hotangan ni. Dungi di hudus ma tu toru semak lojong-lojong ma ibana ma dapoton huta na sida nunga sai ma hosa-hosa ibana sahat di huta. Jadi di pabuan ma tu pangisi di hutai ni nama kamu ali aka amang na magdalan rohami do si aji panukunan sian muaka ni aik pagbaraan di degi ibana do batu na ledit gabi tak suladit madau ma ibana tu aik kodang na do kasi lau mau tos mau sai huluri donian alai dangadong tagi dabe tak songgok masuk de pangisi di hutai nunga mangadung si bagi-bagi mainan ni si aji panukunan.